Joaka Lyberthip Maja Lisa Kælitsillu atuakkiaat una Orpilissat nunarsuarmi kusanarnersaat Nunat Avannerliit Siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut inuusuttunullu atuakkiani pitsaanerpaatut nersornaasiutagaannut innersuunneqarpoq. Atuakkiami Uummannami juulleriartornera pissanganartuliaralugu oqaluttualiarineqarpoq. Joaka Lyberth oqaluttualiortuusoq, Maja Lisa Kælith assiliartalersuisuusoq. Atuakkiat nunanit avannarlerneersut allat 13-it tassunga nersornaaserneqartussatut aamma innersuunneqarput. Nersornaasiineq Islandimi Reykjavikimi oktoberip 27-ani pissaaq. Orpilissat nunarsuarmi kusanarnersaat Nunat Avannerliit Killiit Siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut inuusuttunullu atuakkianut nersornaasiutagaanut januaarimi aamma innersuunneqarpoq. Tassani nersornaaserneqartoq Savalimmiuni novembarimi saqqummiunneqassaaq. Covid-19 siaruatsaaliorniarlugu Kommuneqarfik Sermersooq videomik saqqummersitseqqammerpoq. Inuiaqatigiilluta taama ikitsigaluta. Massakkorpiaq immitsinnut tamatta. Aamma Avannaata Kommunia nipilersortartunik erinarsortartunillu suleqateqarluni aamma videoliorput. Erinarsuut Imminut paarigit Jonas Fleischerip erinniaralugulu taalliaraa Sandra Jeremiassen erinarsortuulluni Nick Fussing Rosbachilu rapperpoq erinarsorlunilu. Erinarsuut inuusuttunut tunngatinneqaraluarpoq, taamaakkaluartoq nunatsinni kikkulluunniit imminnut paarinissaannut kaammattuutaalluarsinnaavoq, taamalu covid-19 siaruatsaaliorneqarluni. Nuka Nathanielsen, Avannaata Kommuniani allattoqarfimmi pisortaq, oqarpoq. Immitsinnut. Paarisa. Atuarfiit ilinniarfiillu covid-19 peqqutaalluni matoqqagallartut Maniitsumi inuusuttut sulliviat pilersitsivik nalinginnaasumik kammavoq. Pilersitsivimmiittut ullaakkut suliassanik eqqartuileruttortut iserfigaagut. Manu Johnnilu allagarsiivoq qulaatumissaa fraseriarlugu. Taanna ippassaq ikkutarsi. Taava play tassa aggussaasi. Taava igalassarsuariarlugu ullut ilaat qalipakkumaarpassi. Umiaqqiuinnassapput taakku umiaqqiortut. Pilersitsivimmi atuartut quliusarput 18-iniit 25 tungaanut ukiullit. Taakkulu ilaasa suliassatik agguataarneqarmata suliaralugit aallartippaat. Anta Nuka, sulerisusi una? Umiaqqi. Joo. Imaat. Titartornu. Massakkut tippeeralersorlugu aallartilerpaat uku. Quliliortussaamik una tallimassaat tippeeraleriarlugu tassa tingerlaat, tassa ulissuarmik amissavat. Tassa illoqarfimmiut pilereersuaramikkit aavarfinnut tatsinut atugareersuarpaat, immaqa uku naammassippata qulit 40 sanasimassavagut. Ulluni makkunani covid-19 peqqutigalugu Maniitsumi pilersitsivimmi ingerlatsineq maannamut allannguuteqarpallaarsimanngilaq. Naamik, allannguuteqarpallaanngilaq, taamatulli uagut ingerlaannarpugut, taamaallaat ilinniartunngortitassagut marluk, qaammat ataaseq misilitsikkamik, kisianni ippassaanikkut kalerrinneqarput. Nualluut pillugu uatsiaallarneqarlutik ilinniartunngornissaat. Taannartaa pissanganalaarpoq. Suliassaaleqinissartik annilaangagigamikku tassami angerlartitsigatsiarsimagallarami aamma. Atuartut marluk sanasunngorniartussatut ilinnialertussat pilersitsivimmiinnertik iluaqutigilluarnerarpaat. Pingaaruteqarpoq uannut Ilinniartitsisoqarluni iluasaartumik, nuannersumik, inussiarnersumik ilikkarumatitsisooq soorlu pimoorussinermik tunngasunik taakkuninnga aallutitsisoq soorlu umiaaqqani ilitsersuisoq illuaqqioqatiginikuuara aamma. Taanna ilinniartitsisoq assut nuannerpoq pingaaruteqarluniluunniit. Ilinnialernissannut ilikkagassat amerlanerit ilikkareerpakka. Tamaani? Suu, maani ilikkareerpakka amerlanerit. Qaqugu aallartittussaagaluarisi saniunngorniarlusi? Utaqqiinnarpugut tusagaqarnissatsinnut. Aallarteriaannaagaluarpugut. Inuusuttut ullaap tungaani unillatsiarnerminni sutoreeramik nallukattarnissaminnut aamma periarfissartik atorluapallappaat. Uls. Ningilanga. Igeriaannaallugu. Olsen. Igeriaannaallugu ningi. Maannun. Kianiartoq. Olsen. Pilersitsiviup ukiup ingerlanerani ilisarnaatigillualereersimavaa atuartuutiminnik ingerlatitseqqittarnertik. Tassami inuusuttut amerlanerit ilinniaqqiffinnut allanulluunniit ingerlariaqqittarmata. Suu, amerlanerit 70 procentip missaani ingerlariaqqittuaannarput. Tusartaqattaalereerput ingerlaqqiffissaminnik. Akuersiffigittutut arlaqareerput. Akuerineqartut. Kiortoqalertussaassaaq aamma immaqa. Familiecenteri toqqaanikuuvoq allagarsiisarfissaminnik. Taava aalajangersimasumik allagarsiisarfittaassagaluarpoq. Ugguuna allaammeqaat. Taava qaasinnginnerussammata allagarsiuttakkat ukua quersartuissavaat illuisillugit ilaat. Tuammitas. Taava allagarsiisarfiit aalajangersimalertuuppata innuttaasut ingerlaannaagut takuniaasinnaalissagaluarput. Kikkuuna allagarsiisarfianni qanoq allagarsiisoqarpa. Ila. Knud Rasmussenip Højskolia piffissami matumani covid-19-ip siaruatsaaliorneqarnerani marsip 19-ianiit nalinginnaasumik illoqarfimmiunit iserfigineqaqqusaajunnaarallaqqavoq ilinniartut tamaaniittut amerlammata. Tusaatsissatut tiguarput sillimaniarneq pillugu. Erligineqarluta maani pivugut imaattoq. Inuppassuit akornanni naveersaartitaavugut tamanna covid-19 pillugu. Una pilermalli pissutsit malittarisassallu sukanganerulertillu allanngorput. Allannguutaa ukuupput, eqqiaaneruleratta. Taavalu 1 meteri, 2 meteri inoqatigut ungasinnerulaarlugit. Taamanili nunatsinnut apuutinngitsoq piareersalerparput. Tassami nalunnginnatsigu maani højskolimi ilinniartuutigut nalinginnaasumik nualeraangata sukkasoorujussuarmik ilinniartoqataanut siaruattartoq taanna tikinnginnerani tassa nunatsinnut piareersarluta aallartereersimavugut. Amerlagamik ulluinnarnilu imminnut qanittarlutik amerlasuujullutik eqimattakkaartarnerat killilersorneqarpoq. Nerisarnigut eqimattukkuutaarunnaarlutik avittalerluta. Nerisarfimmi affai affai aamma nerisitalernikuuagut naak ataatsikkut nerisaraluartut. Nerisarfimmut isinnginnermi aamma bakteriaajaatinik taneqqaartarput. Nattukkallartarpunga ilaanni killilimmik akulerunniarsarisarpunga. Soorlu kiam akuleruppallaartorsuujunnaarpunga sillimaniarneq pillugu. Højskolertut piumaguni anisinnaapput, tamattalu mianersornissatsinnut innersuussutigineqartut malinniartarlugit Bent Ole oqarpoq. Pisiniarfimmiikkaangama inuppassuit qanillit naveersaarlugit 1 meter imaluunniit 2 meter vækkertarpunga qanillit naveersaarlugit. Oqaluussinnaavakka imatut ilassisinnaavakka. Nappaassuaq taanna eqqutissanngikkutsigit imaaffaarittariaqarpoq balance imatut sillimaniarnermik pillugu inuppassuit qanillit pallaarnaveersaarlugillu. Højskolemi atuartitsissutigineqartartut aamma allanngortinneqartariaqarsimapput, ilinniartitsisut ilaasa qitornatik atuartut angerlarsimaqatigiinnartariaqartaramikkit sulisullu paarlagiaallutik nakkutilliisarlutik. Uagutsinnut unammillernarsimavoq ulloq unnuaasarlu ikittunnguanngortugut, aamma sulisugut qitornaqarlutillu pimmata atuartitsisartut. Ilaatigut ataasiinnanngoraluarluta kisianni eqaatsumik utaqqiisaagallartumik skiimat allanngortikkallarlugit ingerlateqattaarpugut. Aappaatigut aamma ilikkagaqarusunneq soorunami piffissaq tiguaa tassunga. Sisimiuni pisartut massuma nalaani tassa Arctic Circle Race, Arctic Soundsinut aamma kajumissutsimik ikiuunneq ingerlattaraluartoq. Ukioq manna ingerlassinnaanngilagut tamakkua aaqqissuussat angisuut unitsinneqarmata. Højskolertut aallartikkamik 56-iupput, aprilillu aallartinnera tikillugu 52-inngorsimallutik. Aksel Lund Olsen oqarpoq covid-19-imut attuumassuteqanngitsumik ilinniartut arlaqartut højskolip malittarisassaanik nalinginnaasunik unioqqutitsisimammata angerlartitaasussanngorsimasut. Nunatsinnili angallannerup killilersorneqarnera pissutigalugu taakku aallarsinnaanngikkallartut naak atuarunnaartinneqareeraluarlutik. Imatullu aaqqiigallarpugut tassa arnat ilinniarfianut ineeqqanut nuutsikkallarlugit aqqusinermut anisiinnarsinnaannginnatsigit. Tassa inatsisitigut misissoreeraluarparput qanoq iliorsinnaanerlugit, tassa ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmi inatsisilerituuq akinikuuvoq atuarunnaarsitsigutta tassa pisussaaffipput tassunga killeqartoq. Højskolip forstanderia oqarpoq højskolerunnaartinneqartut aallarnissaasa tungaannut unnuisarfinnut nuukkallartinneqarsinnaagaluartut kisianni. Periarfissaagaluarput kisianni højskolitut uagut aningaasat killeqarmata taakkua taamaasiorsinnaanngilagut, taamaammat inatsisilerituuat Namminersornerup Oqartussat saaffigereerlugu kommuni saaffigeqquneqarput, taakkualu aallaavigalugit saaffiginnippugut, kisianni ulloq manna tikillugu ersarissumik aamma akissuteqanngillat unnuisarfinnut nuutsikkallarsinnaanerit eqqarsaatigalugit. Takummaapput. Tamassi siulluaqqaitsi. Ullukillisaatigalugu taamaalilluta katersuutseqqinnerput assut nuannerpoq. Tassami ullut 14 sinnerlugit Qasigiannguani utoqqaat ornittagaat Alikku matoqqasimavoq. Covid-19-imik siammatsaaliuineq Qasigiannguani aamma pingaartinneqarmat. Nuannertarnermi maaniilluni. Maqaasigatta innangaannaleraluarpugut. Qasigiannguani covid-19-imik ullumikkumut tunillatsittoqanngilaq. Taamaammallu utoqqaat peqatigiiffianni siulittaasoq utoqqaat ornittagaat Alikkumik taaneqartartoq ammaqqikkallarsinnaanersoq ujartuisimavoq. Pingasunngormallu aprilip aallaqqaataani ammaqqippaat. Akuersissummi pileqqaarpugut ammarniaratsigu ippassaq ulapissimavunga kommunilu politeeqarlunga napparsimavillu paasiniaqqaarlunga aatsaat ammarparput. Imaanngilaq oqaannarluta ammar. Utoqqaat ornittagaat Alikku sapaatip akunneranut pingasoriarluni ammatinneqartarpoq amerlanerpaagaagamillu 20 tungaanut inoqartarluni. Nalunaaqutaq 10-niit marlup qaangerneranut ilaatigut erinarsornerit, pinnguaatinik aliikkutaqarnerit, nerrannerit, bankornerit, oqaluttuat allallu misigisassaasarlutik. Taamaammallumi matoqqallatsiarmat utoqqaat maqaasisimavaat. Nuannersumik tamaaniittaratta assorineq nuannersumik uatsinnut ilassioqatigiilluta suli tamaat quviuinnartoq atorlugu illarlutalu aliikkuteriattarnerput maqaasinikooqaara massakkut ammarmat tassa siullermik ilaallunga tamaanga ammukarpunga quviulallunga. Utoqqaat ataatsimoorfiannik atuilluartartut ilaata Saarap ornittagartik pissarsiffigilluartarnerarpaa. Assorsuaq pissarsivigisaqaara. Angerlarsimaannarluni aamma pissusassaqaraluarluni qasunartarami. Uinilumi Kaaleeraq Heilmann Aliikku ornittagannaarigamikku ammaqqinnissaanut qilanaarsimaqaat. Manna eqqaamanarnermut nikissanani pisuttualaartarpugummi. Ullut tamaasa siutigut tarpagapput. Tusassagasoraluta ammaqqilaassagasoraluta. Suu. Kisianni angerlarsimaffimmik qiimasorujuugatta uigalu. Nuannaarniaannartarpugut ila taqqugannarniarutta ajornaqaaq. Saarap utoqqaat ornittagaata Aliikkup ammaqqinnissaa qilanaarisimagaluaqalugu soorunami killiffik eqqarsaatigalugu aamma ammaqqinnera eqqarsarnartoqartilaarpaa. Ajorinngilara aappaatigut milaaraluarlunga. Kisianni ajunngilaq. Misilinniartigu maaniinnerpoq. Sillimanarpoq kisianni. Neriuppunga atagu ingerlaannassasoq. Nalunarpoq kisianni. Oqassalluni taamani. Utoqqaat ilaannuttaaq covid-19 peqqutaalluni ornittakkap matoqagallarsimanera kiserliornarsimavoq. Soorunami kisimiittuulluni taanna kiserliornarsivoq, maqaasinarpoq soorunami tamaani ataatsimoortarneq. Kisianni ullumikkut qujanartorujuuvoq ammaqqimmat. Ammaqqinnertillu qanoq misigisaqartitsinersoq Peter aperaara. Tassa nuannertorujuuvoq aamma illit nammineq takusinnaavat qanoq nuannaartigisoq imminut inisaralutit unammiillutillu. Taanna uninngaasimanertik arlalippassuit maqaasigamikku aamma sianertarlutik qaqugu ammaqqissanersoq. Taamaammat takoqqinnerput nuannertorujussuuvoq. Peterlumi aamma covid-19 pillugu ilasseriaatsigut allanngortinneqassasut inassutigineqarmat nuannertorsiffigilaarpaa. Qutaartassappunngooq isikkamikkut ila taava uanga ilisarisimasakka oqarfigakku ajunngilaq. Qinngarisama arlaat naapikkukku kanaartugassuaq. Taama nuannersunngorsinnaavoq. Taama aliasuinnartoqarsinnaanngilaq. Jensip aliikkusiartarnertik qiimmassaatigilluartaqigamiuk qilanaariuaannarpaa. Ammaqatigiinneq taavalu nuannersumik ilassioqatigiinneq. Tassani aamma pissarsiarisaratsigu tamatta qiimmalluta nuannaartutut maanngaanniit angerlartarpugut. Aqagussarlu aamma qilanaarnarsereertarluni tullissaa. Nualluutip covid-19-ip takkunnerata annikilliortiinnarata aamma uisaallatsikkaatigut Jensi isumaqarpoq. Corona pissutaalluni taamatut qanoq iluaqutaatigisoq ataatsimoorneq aamma taassuma ersersippaa ila. Ikioqatigiilluni, nuannaaqatigiilluni arlaatigut aliikkusersoqatigiittarneq tamatta pinngitsoorsinnaannginnatsigu ulluinnarni. Neriunnerlu soraassanngilaq. Neriuteqarpunga aamma qularinngilara neriukkama tamanna nappaa qaangerlugu ulluinnarni inuunerput ingerlaqqinissasoq ajunngitsumik.